Por ejemplo, cuando hay pasión, si el tipo ronca, ¿qué hace ella? Date la vuelta, cielito. Pero no sufra, mi gordito, a mí tus ronquinitos no me molestan. Pareces un lama tibetano. ¿Me das una paz? Cuando no hay pasión y el tipo ronca, ella le mete el codo en las costillas y le dice, pareces un lama tibetano, pero imitando a un chanche, cabrón.